Una fogata. Es lindo sentarse y contar historias alrededor del fuego de una fogata. Es lindo saber que el fuego es una bendición ante esas historias. Es lindo saber que esas historias se vuelven reales y buscan tus órganos para comer. Es lindo estar alrededor de tus amigos. Amigos que tienen el cuerpo totalmente cocido. Gracias a las bestias que te acechan. La fogata se apagó. Empiezas a llorar y rezar para sobrevivir. Tienes una escopeta de caza para matar a uno o dos de esas criaturas, pero decides algo mucho mejor. Rezas por última vez. Apuntas a tu cabeza. Una bestia se acerca y disparas.